Hai, selamat pagi Indonesia. Jadi penyiar pagi itu menyenangkan. Bisa jadi teman setia di awal hari banyak orang. Tapi kalau kena flu dan batuk, suara bindeng, serak, ganggu. Untung ada teman setia aku, Paramex Flu dan Batuk. Dengan komposisi yang dipercaya, efektif redakan flu dan batuk sekaligus. Hai, selamat pagi. Cuaca cerah sekali. Pas udah sehat, bisa ngasih semangat lagi. Feelingnya the best banget. Paramex Flu dan Batuk, reda sekaligus. Produksi Konimax.